Nanglitum langbom lake NN Varta Local News. Kurvangthu. Haladak Karbi Anglong alongle, Karbi Anglong alongle, lake Chief Minister achini pakka lo, both Chief Minister ta. Te haladak longle khali do. Kroidun seta ilitum rat kroi nangne ma? Kardom Karbi Anglong arat, bangso news channel NN Varta along sitame nelitum Karbi alamthe pen news paklang puni pu pusi than pachinilo. To tangte pini abirta arju puni sinam. Monit atum kesung kepho ahut kacherap henlo monit angthek. Nijang Karbi Anglong adui ahoi alam ke nangpu anta kejut jerek si manghuplo alo ACA asong atum pen kerap kepajerip kepidam. Tapat lapen Lapangap Karbi pen Choman atum kachetengken along areng vo keso kechelong pen tanglok emethang Karbi hijan aphan chijinso meme. Lasonsi hadak kedo kesung kepho arat aphan ACA atum pen mate Ahoi Cheraikom Amei ahin pen sapso san anvan piponlo. Lapen ACA meiphu ahin pen rat aphan ning kithi alam sitame than pajirpon. Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi Tapat along Karbi Anglong apherangke pen kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut haladak kedo arat atum aphan pherangke pen karjupon ateng pulote non malom Tapat along soluk sodak kedo pardon ron aphi sitame Karbi Anglong akethe kiding atum nanglangdun prongsi nang ingsandunji pusi pherangke athengno ningjepon. Tapat ahavar along soluk sodak atum mon keduk ke non malom chot kali. Kedamtang achiklo pen sitame lapusonsi nangdobomlo pusi Tapat ahavar arat atum ningje. Lasi lapuson soluk sodak nangkedover ajok nelitum kedo kethakji aphan anta kesunglo. Lapen nelitum arnivang thap kephereju pensi donanglo pusi pherangke athengno nangningjedun. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon sinam. Non chiklo ejon soselo nelitum non la border apharman nelitum kesung kachechak, arnivang chomang pen kache-ap, lahai nelitum jo pangthang pangthang chomang aphan keton, rong nangludet na jat na pu nelitum rong aphan kacheraikom. Nelitum mekjang longle jo pangthang pangthang ta chitim nang-echek, ingphat nang-echek, cholongle junlongle, lapu-an nelitum akeduk. Lasi government ahin penta nelitum aphan non anta asap bak nelitum aphan lapu-an akeduklo latum pura nelitum aphan non an akerap avelang. Lasi nangtum aphan choningri parpiklo, nelitum lahai duty kedo atum apharman sitame nangrapvek nangji pen nelitum kangting ahomoi sitame nelitum torch light ta ave, thang ta ave, nelitum kangting ajo pen loksi nelitum keton nang. Bachan mo kangting ajo komatne atum vangdet pulo tangte nelitum methang amonit loma, bang amonit loma, laphan kelang katerlip-i nangji ahormu ta nelitum kenangsot. Sitame lahai ta nelitum arideng ave, lasi nanglitum government anatthu lahai ahormu sitame nangkapeleji, nangkerapji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Sodet un-edet atum ta dolo, lasi laso aphuthak nanglitum aphan kerap kachohang bisar mandetlo, lasi nangtum doctor sitame dak tebok tere nangkebi aphansi choningrilo. Lapen kecho mo ave, kejun mo ave, choklem longle, chodam longle, mejang longle, nojang longle, nelitum kepho langsong bong nanglitum sitame nelitum aphan kerap kepiponji aphan, nelitum duty kedo atum aphan nangkelangponji, nangkangjinso, nangjinso tha pusi nelitum ahin pen choningriponlo. Lasi police do, police atum aphan ta chorolo, lapen KSA atum sitame chorolo, sitame nelitum aphan raplo, sitame non kachoningri thulithot abangke non sulaivoi asorkar atum nelitum aphan ephong bak ta kerap avepinlang. Mane jongjung, mane hem kechodet aphan ke asap sap sup sup raplo, sitame nelitum la rong isi keme jangre, nelitum duty kedo jo pangthang pangthang non chiklo jonni jonthom tanglo, sitame langso angbong nelitum cho mo ave, jun mo ave, nelitum dak Tapat don 100 angbong pen 95 ke nelitum keduk keboi angsi, lasi nelitum kangchir kalang-it kachechak, cho mo ave, jun mo ave, laso aphuthak nangtum ration sitame nangkepeleji aphansi neli ahin pen choningrilo. Neli ke dak Tapat rong president lo, neli men lake Edwinson Timung. Lasi choningri parlo. kado-vi aphan ta. Nelitum kardom. Ahoi adui aputhak lahai kedo kethak bate nelitum rong aso ba osomar kebi kethe sarpi sarbura atum kedo kesung lapu lasonlo. Nelitum non chiklo jon soselo mane dak Tapat arong along duty kedo ajo anerlo. Tuve kedo atum ningve abang lapuson ningve asapso apor mekjangpo lapuson mane hala duty amen a-list along tangte atum pusitame pine baji 1 baji 2 ason rongbong ajo lapu adui ahoi lapu mane atok anu alom ason humridunpo lasonlo nelitum Tapat asor. Arloso pinso si non abang ethurpaklo. Arve kejang ra chininelo, an cholongle ta chininelo. Mane nelitum Tapat asor abang ke ajo anerlo ta hala duty kedo atum chiti mingphat kechek lasonlo do kedo. Mane anke an kecholongle arloso atum si an bor thonpo lasonlo nelitum abang Tapat asor abang non abang ejo kemanthu. Lapen nelitum abang non asap sorkar aphan kachiningri dunji abang lapuson helo. Athema nelitum non ladak border akesung along abang la ahoi adui aputhak mane non athengpi nangke-e adim abang nelitum abang. Labangso athengpi nangke-edet aputhak. Nelitum labangso athengpi jongsi phuthedet pulote nelitum abang ta ning chingsam thekthedetpo lapen non laso athengpi jongsi phudet ditik ke nelitum abang ke laso an tame ko-an ahiti adang ethe pusitame nangpachir alongledetpo nelitum la Tapat asor abang ke ning kehang lapu-an lo jo. Thengpi jongsi nangchiphutheilo. Pini amat ba penap amat non amat le nangchiphu pulote la-ansi nelitum abang ta laso abang nangpachir alongpo. Lason jalo nelitum abang ta ning hang. Anke mane ethe nelitum sorkar aphan kachiningri kangtung abang. Nelitum non la Tapat arong along duty kedo atum aputhak mane keduk kesung kecholongle kejun mo ave ta do. Lapen nelitum chongdat longle hajira an ta chodun athai ave. Lapen nelitum dovai pen ne sodet un-edet kachonamji aphan atum athai ave, jakong ave. Lasi sorkar aphan ta chiningrilo. Pini dak Tapat arong along hala Rina Baideo ta vang sitame ning kethe alam abang asap ta ningjeje nelitum aphan. Athema nanglitum jongsi non sok kacherot long, hala chomang atum aphan sok nangpacherot long puloksi nangkaningje. An nelitum public atum abang ke sok jongsi cherot long pulote latum abang ke ulta si nelitum aphan, puloma amek, mane abang ke aning ethe loklo, aning karong loklo. Nelitum jongsi sok nangpacherot long non pute bang aning karonglo. Bang nanghailo. Bang nangkehailo. Ansi nelitum abang aning kehang ke Rina Baideo abang nangpulo ante nangtum jongsi sok cherot longledet pulote mo. La-an aron thurprup pulote nanglitum kodaklo chepachongpo punta pini Rina Baideo nangningje tekang. Lasi lapuson adom jongsi nelitum aphan nangpi tekang rong pute nelitum kodaksi ning ethe tai dolang. Jo nelitum lapu-anlo non Tapat asor abang ning keyangje bate ning kekang ning kepung lasonlo. Pinso arlo sitame kecholongle pen kejun longle pen lasonlo nelitum arong along. Lapu-anlo kephona. Lapu-ansi neli lamthe tongkok. To pini nelitum dak Tapat arong along non ta nelitum duty kedo adim si nanglitum nanghumrilo. Lapen nelitum ta so-arlo pusitame lahai divak lahai hormu ta cheredi nangkoklo. Athe pi apotlo pulote chomang atum ta, so-arlo atum pinsodet kali so-arlo mate osomar jijit an tame nangche-apdun-etlo mate chomang atum amethang amendu alongsi hormu pharlemlo lapen mekle a-police atum ta hormu pharlemsi, solo popo mi thorsi ahormu paklengdun se chelansi rat atum aphan pisi kapache-ap toi la-an aher dosi nelitum ta so-arlo pusitame pini arni lahai ahormu cheredi nangkoklo lapen ojokjedetlo ili so-arlo mate pini arni ke ron kachedan ke, solo popo arloso kebi kethe atum ta vang-etlo pini Karbi atum ta lasi dak Tapat arong sungpik pinonglo athe duty sopinso atum duty dolo lapen so-arlo atum abang ke hem along ketun kedang si sakpik athe chomuve junmuve hajira chodun longle puke saguri ta ave hajira chodun chot pen sereng chot ta pini arni chom ahadui ahoi alam dokok pen ajoksi cholongle junmuve si adon adon sang chehang nangkoklo lapen hajira chodun thai ave chomuve junmuve pini arni ning dukpik hangjanglo. Ilitum Karbi arat atum kethe keding atum ning do ning duk put karta pat arong anat nanglitum jongsi nang ingjinso tha lapen nanglitum pu anat vangra nanglitum jongsi nang believe le pulo tangte Tapat arong vangnon lapen kache-ap adim mate nang sop ta theklong thaipo lapen pini arni dak Arleng kethe keding atum vanglo, vang pen nelitum aphan ning kethe alam ta dolo, kave ta do, kave te abangke sok pachirot longnon pulo. Labangso sok kachirot abangke rat atum kipudunji abangke hala thengpi ke-e jongsi nang kachiphu chot ta kali, alo chitok khut khe pulote nelitum rat atum ke ning samse. Lapusi nelihin pen ne pachini thek jot lo. West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Chiti niphai 27 arni Rengbong Hamakumlin lapen Auditorium Hall Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pon tanglo. Sonsi bangso kangpu pon amei along jasemet halapu Karbi Recho Longsing Ronghang sitame rakon kecho arni along pachetongdun pen arni keme peman ponsi bangso ajai mek dengponlo. Sonsi CEM Ronghang kaningje pon ateng ke kevanji arni an sitame kaprek kaprek kachingthur ason do-an ta eson pen eson keklem ponji aphan sai dengponpo lapen West Karbi Anglong Hamren arongsopi along sitame Krongphli atovar pen chenglok ningkan hini angbong prekjam kachingthur amo thekpon longlo puta pherangke athengno pen pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen ta nelitum matha parsiksi Team Karbi Anglong ahin pen pini recho kebak arni lo. Aphrang arecho abangke arnam plang-ikdetlo. Laso adular go dothu nangji pu pinpom atum mathasi rong arak pen pini arni hok ponlo. Pini niphai 27. Laso recho kebak pachetonsi nelitum isi isi pen sai angdeng pini kedeng pon dopik. Anujok kesom pen chenglok ladak Dongkamukam along dialysis center kipi pen chenglok akejoi pen, laso avarsai kipi pen chenglok UPC lapen APC pre coaching kethanji avarsai kipi inglong aso atum aphan jate IAS, ACS, IPS lahai kapi-undunji aphan. Laso pensi akejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 2 budget thik ponlo. Lapen anpar tame dak KGV High School dak kuti 682 high school, residential school lata pini anijok som ponlo. Lapen anpar tame ladak Diphu along conference hall lapen ke guest room, laso guest house, laso anujok kesom kuti 20 pen chenglok lapen dak Rengbonghom Ronghang amen iri pen laso auditorium hall ta pini ingpu ponlo. Lapen akumlin Karbi arecho kechengsi arecho lo, Rengbonghom Ronghang lapen achor akumlin tame pini nelitum dak ingpu ponlo. Lapen anpar tame ladak thengpi ke avarsai tame nelitum klem ponlo. Thengpi dengphrang ansi alon bohon kipi aphan dak auditorium hall along tame kaprek kaprek thengpi ke ponlo. Lasi non kejutsi asai angdeng abangke Karbi Recho laso kebak, laso poho pen, sera poho pen ke, laso alangliphan kebak, laso kelangdunji Longsing Ronghang aphan recho kebak, laso kelangdunji aphan si chesik. Pini karjudin. Border along ata, border alam aputhak ke non nelitum meeting doji, lapen ke laso border alam aputhak permanent solution kebi aphan ke nelitum chingvai ponbomlo. Ladak abangke haladak Karbi Anglong alongle, Karbi Anglong alongle, lake Chief Minister chini pakka lo, both Chief Minister ta. Te haladak longle khali dokok lo, jora kheti klemkle amatsi dak Jaintia Chomang atum si dak nangkeklemlo. Amat laso aso kachorot ponji aphansi alangtum kevangsi bathali pen che-ap relo pu puta. Lasi laso apai chepangsamji aphan nelitum dak border kedo a-leader atum pen SP, DC lapen MP, MLA atum pen dak nelitum non chingvaipo. Lapen ke laso chingvai chingsai angbong pen chok nang. Sir, Hamren rongsopi along non an rong asor tovar kaheno hangjo laso. Laso tovar abangke apor nangkokji, la hem kim ta apor nangkok. Lasi laso tovar abangke ningkan isi hini angbong la kapetang-etji aphan neli bor-i ponbomlo. Lapen laso asai angdeng nangtum theklongpo, ningkan isi hini angbong dak Diphu ason atovar ladak Hamren along tame Krongphli atovar pen chenglok, Krongni atovar pen chenglok, lapen street light pen chenglok, footpath drain pen chenglok, lahai atovar nangtum thek-ik longpo. Sir, isi dan pachuniri lam thila.